Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akken i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le gratin-agi de pommes de terre. Ssarameɣ la recette ara wen-id-ɛeǧben, qqimet did-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d lmeqli, rriɣ-as zzit, ad ǧǧeɣ ad teḥmu, bien sûr. Voilà, mi teḥma zzit-nni, dagini ad ɛeddiɣ sxedmeɣ, akka i twalam, tidmert-nni uyaziḍ, gezmeɣ-tt akkenni d les petits morceaux. Dagini rniɣ-as lebṣel, rniɣ-as snat tbeṣlin, gezmeɣ-tent akkenni, akken i twalam, d les petits morceaux. Dagini ad iqellu s leɛqel, s leɛqel, ad t-neǧǧ ad iqlu mliḥ le blanc de poulet-nni akked lebṣel-nni. Dagi rniɣ-as yiwet tfelfelt n ṭṭerci, swa d tazegzawt neɣ tazeggaɣt neɣ tawraɣt, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Ma tḥemmlem, semḥut-iyi, aqerḥan, rnut-as dagini ifelfel aqerḥan. Dagi rniɣ-as taɣenǧawt-nni tameqqrant, akken i twalam, n ṭumaṭic-nni n tbewwaṭ, ilaq ad teqlu bac ad s-tekkes l'acidité-nni. Dagi ad s-rnuɣ les épices, bien sûr. Dagini rniɣ-as ifelfel aberkan, lmelḥ, dagini ticcert-nni en poudre, neɣ rrapiwet-as ticcert. Dagini, c'est très important, ilaq ad yeqlu kullec. Lebṣel-nni déjà ad yefsi, ifelfel-nni, le blanc de poulet-nni diɣenni ad yeqlu bien. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ le curcuma, akken i twalam. Ad s-neḥkem i lgaz ad iqellu s leɛqel, s leɛqel. Voilà, le curcuma-agi yettak-as-id le goût ay acki-t. Tzemrem ad s-ternum le gingembre, akken teẓram le gingembre, ça marche très très bien akked le poulet. Dagini sewweɣ lbaṭaṭa akken i twalam daxel n waman, rniɣ-as ciṭuḥ n lmelḥ, sin iferrawen n rrend. Dagini mi tewwa ad ɛeddiɣ ad s-xedmeɣ akkagini, mačči alamma ilaq tuɣal d la purée lisse. Tzemrem ad tt-tekrazim juste s tferciṭ. Nekkini xedmeɣ-tt dagini s le batteur. Voilà, s-rnuɣ dagini ciṭuḥ ifelfel aberkan, ciṭuḥ n lmeɛdnus, akken i twalam. Nniɣ-d tzemrem ad tt-trekcem s tɣenǧawt, mačči alamma i txemmem ilaq ad tili la purée ad tili lisse. Dagini sseḥmaɣ-d ayefki, akka i twalam rniɣ-as ayefki ukan ad tserreḥ i yiman-is. Ur sxedmut ara ayefki ad d-tekksemt deg ufrijidir, axaṭer lbaṭaṭa-nni tewwa, ma ulac diɣenni ad tgursel, ma mazal-akent-id kra les morceaux, ad tgursel. La purée toujours ilaq ad tesseḥmuyemt ayefki-nni ara ternumt ar daxel la purée-nni. Dagi ṭṭfeɣ-d le plateau, xedmeɣ-as le papier cuisson, neɣ ur sxedmut ara akken i wen-yehwa. Dagi smareɣ-d la purée-nni d tamezwarut. Nniɣ-d dagini mačči ilaq alamma tella lisse la purée-nkent. Xas llan les morceaux, maɛlic. Hatay dagini ad ɛeddiɣ ad tt-xedmeɣ akk akkagini daxel le plateau-yagi, semḥut-iyi. Dagi ad s-rnuɣ le fromage râpé, akka i tettwalim. Ceɛlet i lfuɣ à 200 degrés wakken ad yeḥmu. Hatay dagi ad s-rnuɣ le fromage, akka i twalam, yettak-as-id le goût. Yernu d le plat isehlen, yiwet dqiqa ad t-id-teswejdem. Dagini smareɣ-d, akken i twalam, le blanc de poulet-nni i d-nesseww s lebṣel akked ifelfel. Dagini bac le blanc de poulet-nneɣ ur d-ittɣimi ara akkenni d akiwan, ad s-id-xedmeɣ dagini ciṭuḥ, voilà, ciṭ la crème liquide, snat tmellalin, akka i twalam. Ad t-nesmir sufella le blanc de poulet-nni, i wakken, nniɣ-d ur d-itteffeɣ ara le gratin-nneɣ d akiwan. Bien sûr, dagini ad s-rnuɣ ciṭuḥ, ciṭiṭuḥ kan n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Voilà, nmilanji akk akkagini. Ad nɛeddi ad s-t-nesmir akkagini sufella. Le plat ara d-teswejdem deg yiwet n dqiqa. Hatay mi smareɣ akk akkagini sufella, akka i twalam, l'appareil-agi, timellalin, la crème liquide, tzemrem ad s-ternum ciṭuḥ n lmeɛdnus. Dagi à la fin ad s-rnuɣ ciṭuḥ le fromage râpé, neɣ ma ur tebɣam ara ur sxedmut ara, rwet-tt kan akkagini ɣer lfuɣ. Nekkini deg uxxam ḥemmlen le fromage. Ad s-rnuɣ kan akka ciṭuḥ. Ensuite ad ṭṭfeɣ le plateau-inu, ad t-rreɣ ɣer lfuɣ, ad t-ǧǧeɣ ad d-igratini. Dik ad twalim sufella d azeggaɣ. Ksut-tt-id, axaṭer akken teẓram kullec yewwa. La purée-nni tewwa, le blanc de poulet-nni yewwa, kullec yewwa. Hatay amek i yuɣal sufella d azeggaɣ, yeffeɣ-d, nniɣ-d le gratin d aẓidan. Ad s-id-ternum une petite salade i unebdu-yagini, ncallah. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-id-qelbeɣ, ad s-id-kkseɣ le papier cuisson-nni. Kenwi ma tebɣam ur sxedmut ara. Voilà, dagi ad s-id-kkseɣ le papier cuisson-yagini sufella. Ha-t-aya akka tettwalim. Ruḥut-as s leɛqel, s leɛqel, mi t-id-tekksem, atay t-id-terrem ar le plateau-nni. Tzemrem ad teǧǧem, ad t-id-tgezmem, ad t-id-tekksem akken, mi nekkini iwakken ur yi-ttejjin ara, ma ad gezmeɣ, ad t-id-ddmeɣ akkenni, iwakken ur yi-ttejjin ara le papier cuisson-nni, semḥewt-iyi, daymi t-id-kkseɣ à la fin. Hatay dagini, gezmeɣ-t-id, twalim amek i d-iffeɣ le gratin-nneɣ, nniɣ-d isseffeɣ-d, Allah ibarek, ad s-id-ternum une petite salade. Ssarameɣ d la recette i wen-id-iɛeǧben, ma teɛǧeb-awen-id, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin, tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.